Ací qu'èm a Colonjas, au bòrd de la copadura dita de Maissac. Essajam de respóner a la question que tot lo monde es pausan. Ei ua copadura varisca de l'epòca erciniana, tornada activar devath lo pes de sediments calcaris deu segondari, e qui patí lo contracòp de la surreccion deus Pirenèus au terciari? Paciéncia, pausam purmèr lo decorum. D'un costat, lo massiu permian de la fin de l'èra primària, darrèr balcon deu Lemosin, e de l'aute los sediments calcaris lisiacs deu Jurassic, purmèr ribatge deu Carcin. Imaginatz un pauc un rondalejaire qui traucaré Colonjas e qui en dus passes cambiaré de país en tot har un bondit de detzenas de milions d'annadas. De qué? N'i a pas mei arrés qui escotan? Ah, d'acòrd. Ah, d'acòrd. N'an pas comprés arré. De tota faiçon qu'ei tostemps la medisha causa. Alavetz, non, non, mes qu'ac sèi çò que vòlen. Perqué Colonjas la Roja ei roja? Ah. Las construccions de Colonjas que son de gres arroi, qu'ei lo resultat de la degradacion deu Massiu Centrau qui culminava 200 milions d'annadas a, tau com los Pirenèus e los Aups uei. Dab l'erosion, de potz de gres de divèrsas colors que s'espandín. La variacion de colors qu'ei per'mor de las variacions de las condicions climaticas de las temporas divèrsas qui balha ua variacion deu grad d'oxidacion de hèr contienut en lo gres. Lo de Colonjas qu'a 2,2 de cent d'oxide de hèr, qu'ei per'mor d'aquò qu'ei arroi. Atau! Alavetz, tot lo monde que son contents, eh? Eh. Que't disi, e per jo, la geologia entaus nulàs, eh, acabat, eh? Acabat!